Skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di nos mainta. Nos ta awe bibo y directo for di School di Arte aki na San Nicolas. Ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di desea bo un felis fin di siman. Awe nos ta djabièrnè, nuebe di yanüari. Un placer di ta akinan hunto cu mi colega Semara, cu mi nos ta bay comparti cu bo otro mainta di informacion. Semara, un felis mainta. Felis mainta Ivan, un felis mainta na tur esnan cu a lanta hunto cu nos awe. Awor aki nos ke desea un felis dia. Tur esnan cu ta cumpliendo aña pa bien, hopi bendicion. Papa Dios Derama su bendicion riba bo, bo famia e ciclo nobo di bo bida. E manera cu Ivan a menciona, ya nos a dal nos meten dollars caba, ama saborea aki na nos scol di arte cu nos ta bibi directo awe por cierto, y nos ta bay tini hopi invitadonan shona cu ta por ehempel duna diferente tayernan aki dena, tin diferente programanan tambe cu muchanan ta bini di tur edad, por cierto nos tin zestig plusersnan tambe, pero cu nan ta bin haci diferente actividad akinan. Na Skol di Arte. Ke men aki rato keda ku nos, nos ta bai tin un programa ful ful dediká na tur lokual ku ta mete vishon di Skol di Arte. Sigur sigur, nos tin invitado tambe manera Eugène Kemp di Youth Extreme. Youth Youth Extreme, ta nan temporada atrobe no? Be, baby. Bo ta basta classic. Sí, e tin un produccion nobo ku nos ta kombersá kuné, sigur sigur. Ta su momento tambe, bo sa cu nan debe nos toch un un programa, bo ta cora? Full un edicion di nan. Full un edicion dedica na nan, pero e ta bin, e ta bin. E ta bay wak cuanto er tin. Nos ta bay, nos ta bay make it happen. Nos ta make it happen. El sueño a yega? El sueño tambe ta hunto cu nos, osea, nos tin un colega cu si boso na wak, su nickname cu nos a dunele, el a worde batisa pa Ensueño. Ensueño. Ora bo wak bo ta bisa pakico. Pero awe mainta pa tur tur esnan cu a lanta mi no a bisa esaki. Bisa Papa Dios danki pasobra lanta awe ta un otro dia di regalo. Hopi no a wak e luz di dia di awe. Awe cu abo a lanta bisa Papa Dios danki y lag'e bendiciona e dia. Anto den su man nos ta bay hiba e dia di awe. Exactamente. Bon, pakico cosnan cu ta sosode atrobe ayer anochi nos ta bolbe haya noticia cu auto a bolbe dal un persona y core bay. Te ainda te na e momento aki e no ta konosí ta ken e persona ku a a dal un otro persona i kore bai i no a entregá su mes tampoko te ainda. Pero sí orashonnan ta keda pidí pa so e persona un hende hòmber nèt dilanti di wari polis aki na San Nicolas ta teme pa su bida. Dios duna forsa pa asina ki e por tòg bo sa rekuperá. Di e slanan ku el a risibí ku m'a komprendé ta basta fuerte. Mi no sa ke ta pasando shonan, pero un kos sí mi ta mi ta mi ta pidi, mi ta apelá, hasi apelashon akinan den tráfiko. Otro siman nos ta bai tini vocero polisial, nos ta bai tin eksperto i adviseur tambe den korte. Por cierto ta nos colega den e segmento di trafico tambe, nos trafico, Thomas tambe ta bay ta su man, pero mi ta haci apelacion Ivan, pasobra awe mainta cu mi mesun wowo mi a experiencié riba un caminda grandi unda no mag di pasa auto, bo ta wak e liña ta cera, auto ta pasa toch, anto auto di contrario ta biniendo. Mi ke menta kico ta pasando cu nos shownan, cu nos Ta bibando den un mundo caotico awor aki. Ta parce manera cu ta mundo ti caba, nos tin cu yega tal caminda, doesn't matter. Con? Aha. Kico pasa, pero bo tin cu yega. Anto e coe no ta bon, shona. Y un otro cos, nos ta para dilanti otro fin di siman, Ivan. Un fin di siman di hopi actividad, tin eleccion di reina, tur ta tuma lugar na San Nicolas. Mi ke pidi please, por fabor, shona, si bo ta bay bebe, nos no ta stroba bo. Pero nos no ke bo stuur. Nos ta pidi bo buska e amigo di di e nannan, e amiga of amigo di di e nan, laga e kore auto pa bo. Esun ku no ta bai bebe. Paso mayoria di accidente ku ta pasando, Ivan, ta pasobra alcohol ta hunga un rol. Por fabor, si no, manera mi ta bisa, propaganda no paga pa nos amigonan taxi ku ta binticuatro shete, bo tin varios asociacion di taxi, bo por yama un di nan y bo ta yega sigur bo cas. Exactamente. Ta cuando ku ta pasa y mi ta experiencia tambe den e rotondanan aki na Aruba keto bai tin hende ku no ta komportá nan mes, nan ta subi lane robes, nan ke kita, krusa, lubidá ku na e lane ku otro hende tambe ta koriendo, nan tambe tin ku bai maniobrá pa asina aki skapa abo i despues skapa nan mes, klaro. Mi no ta komprendé bèrdat. Nan ta bisa ku ta skrik aliar. E ta basta Nan ta bisa ku ta skrik aliar, e ta geskrik di Di ora ku nos a habri ta nos a geskrik kinan pasobra. Wow, te cosnan hopi straño ta pasando, shonan, di berdad. Y pesey mi ta bisa mainta pidi Papa Dios bendiciona abo y bo famia, pa ora bo sali yega cas feliz y contento bek. Paso e ta, e ta, bo ta haya miedo. Ami no sa con hende ta wak, pero ora bo sali fe cas ora ke bo tin mane miedo y pan. Exacto. Di e cosnan strañonan kico ta pasando, bo ta gewoon puntra bo mes, kico ta pasando? Nos ta manera, ami no sa. Hendenan ta biba pa biba ora aki, ban. Exacto. Ta parse como si fuera nos no ta aprecia y stima bida. Pakiko, shon? Biniendo aki na San Nicolas tambe, papiando hoki tambe, mi ta, mi mente bai riba e famia ku pèrdè nan kasita aki na San Nicolas, den Bernstraat segun mi esaki ta e kaya. Lamentablemente nèt, si, jammer, jammer, jammer ku esaki a sosodé. Sigur, bo sa, djarason ora ku nos a sali for di Artisa, Mi a disidí di kohe e ruta otro banda, anto mi a pasa riba e kaya en bo ta bisa mi aprecio e momento e tabata e kasnan ku ta úniko, nan ta for di tempu, by the way, no? Nan ta manera un monumento. No, nan ta monumento. Si, nan un monumento Den nos bario nos a yega e papia di dje, nan ta monumento. Nan tin, Nice, nan tin nice. kasi mas di, sigur mi ta explica bosonan pasobra di tempu di fosfat e kasnan kita ta tei, nan ta ta existi, ora ku lago a habri e nan ke tuma nan over. Nan ta monumento, un ingeniero architect di Hulanda a haci su tesis riba nan, nan ta monumento. Anto ta pica bo ta wak hopi di nan ta bai perdi, pero dor di un candela ta mas duro pasobra un famia awor aki no tin su cas, no tin nada, nan a perde tur cos. Nan tin su cas, ya. Con nan cu ta pasa nos ta wak con leu instancianan por yuda pa asina aki e no ta facil. Sin mucho mas. Nos ta kla pa kuminsá. Nos ta kla pa kuminsá i nos ta kuminsá manera semper. Kiko ta nos informashon di tempu awe? Awe nos ta spera un dia ku basta solo atrobe. Ah, pero yobe sí, no? Sí, anto esei tabata loke nos ta bisa semper, no? Nos tempu ta keda impredisibel, ku bo ta bo ta mira sierto kos, pero naturalesa ta disidí otro. Pero e yobida tabata djis, kon ta bisa? Na mi kas el a yobe. Sí, pero pero e preta el a dal un yobi basta duro, nèt mi kier a sali, mi ta krusa brùg. Tele Aruba bien seco seco. Y despues solo ta a mi casa ta solo sali awa ta basha mi di this is weird. Straño no. Nan tin un dicho no. Si si si. Diablo diablo. Mi no ta bisel. Bo ta bisel? Ban wak kiko ta kiko di nos tempo y nos ta bek cu bo djis aki cu mucho mas. Eugene Kemp lo ta nos prome entrevistado pa nos bay combersa cune riba su produccion nobo. Ban wak tempo rato. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempo ta keda un fenómeno impredesibel. E por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo tabata awe meinta kuater minüt pasá di shete. E datonan registrá ta bálido pa nos tempo lokal pa awe, djabièrna, nuebe di yanüari. Segun e pronóstiko pa awe djabièrna, awe nos isla ta un dia ku basta solo te ora e baha. Parsialmente lo pasa nubianan. E sensashon di kalor awe ta varia entre 27 ku 32 grado rònt di un or di mèrdia. Biento ta for di direkshon normal ku un forsa di biento entre moderá pa duro tur e dianan aki. Durante dia nos no ta spera yobida. Kondishon marítimo rònt di nos isla, kosta nort i zùit for di Baby Beach te Punta Bravo i zuidwest den e área di nos hotelnan grandi i Arashi. Olanan ta varia entre 4 pa 5 pia. Temperatura di lama ta 27 grado Celsius. Solo ta baha awe tardi, 6 or y mei, y esaki ta informacion te awo di nos tempo local pa awe nochi y ta balido te 12 or meianochi. Pronostico ta indica cu biento lo ta un poco menos fuerte cu durante dia. Awe nochi no ta spera yobida, mientras cu shelo ta cla y lo tin un poco mas nubia pasando compara cu den dia. Adicional, nos ta duna bo tambe pronostico pa e diasabra aki 10 di januari den dia y anochi y loke ta pronostica pa e diadomingo aki 11 di januari. Cu informacion di tempo balido pa e fin di siman aki, nos ta desea bo un tremendo weekend. Te n'e proximo segmento di e pronostico di nos tempo local. ¿Sabías que ahora contamos con un salario mínimo por hora? DAO tiene un anuncio importante. A partir del 1 de enero 2026 es obligatorio en todos los sectores laborales pagar al trabajador el salario mínimo por hora de 11 florines con 58 centavos. También hay cambios en el salario para el empleado doméstico. Calcula tu salario con la app Sueldo y obtén más información en daoaruba.com. WhatsApp 593-6934, teléfono 523-7720. Y nos ta back, bibo y directo for di School di Arte aki na San Nicolas. Un bia mas, un bon bini si ta bo ta join us. Un saludo pa tur nos fiel televidentenan na Horacio Oduber Hospital, tambe den diferente clinicanan aki na Aruba, den oficinanan unda cu bo por ta, cu bo ta scuchando y mirando e programa aki. Di nos parti sigur sigur un dushi fin di siman. Nos ta awe djabièrnè y pa mi ta un honor di topa cu ne atrobe despues di un par di tempo. Eugene Kemp, Youth Extreme ta hunto cu nos, ma cuminsa bisa, ey ta Youth Extreme baby, pero cos a cambia. Y bo a keda biba den tempo, awe ta calambra na pia, bo ta lastra lastra, en todo caso nos ta bay scucha di Eugene. Eugene, bon dia. Un bon dia, bon dia na bo persona, Ivan, en tambe mi kier a desea bo un feliz aña nobo 2026, bendicion y cu Dios sigui bendiciona y proteha e bunita isla di Aruba y tambe nos ta ey un feliz fin di siman pa un y tur. Y nos ta aki presente pa presenta un tema nobo, Sweet Sokai. Sweet Sokai. Bo sa, ora cu mi a haña e draaiboek pa awe, mi a wak, mi di, hey, cancion nobo. Bo sa, mi ta sinti falta un tiki toch di era di radio, como a pasa den despues 42 aña. Mi ta perdiendo trend musical cu mi no ta haña asina lihe mas. Nos ta den un otro mundo di trabou cu ta diferente. Claro, claro. En todo caso, pero ora cu e temporada aki, e temporada hopi great cu bo ta cancion nobo. Mescos cu e temporada di fin di aña. Pero en todo caso, Sweet Sokai, di kico nos ta papiando? Nos ta papiando di un tema, e un cover song, un cancion existente di artista di reggae di Costa di Marfil. Alpha Blondy, Sweet Fanta Diallo. Mi a acerca Harvey Tulsa Cumbero cu idea aki cu hubo nos hasi e cancion e reggae aki duna un bachi di soca. Anto di nos a bin cu idea, nos a scoge algun cosnan existente y tambe skirbi algun cosnan original hinca den cancion y nos a hinca e soca ritmo den otro hunto cu e areglo, composicion y nos a bin cu idea aki di Sweet Sokai. Bo, ta interesante pa haci e pregunta aki, ora cu nos tende cancion existente, artista internacional, -hmm. ta bin na mente derecho di autor, con bo ta regla esaki pa toch presenta den forma? Si, bon. E cancion original aki sowieso, bo no por mane, con ta bisa, pone riba CD, bo no por hasi mane benta di pa hasi ganashi den bo fabor. Dus esey no ta e caso aki nada. E un cancion cu gewoon bay riba radio, un lyrics visualizer bay riba YouTube tambe, di e cancion aki, cu a sali diamars riba YouTube, riba YXM Media. Dus asina e tambe, no? Dus ora cu bo kier pone riba CD, cu bo hasi benta, cu bo gana placa, y ora bo tin cu tuma contacto cu e autor pa e permiso. Hopi bon. Pero e autor cu bo conoce? Bo Si, sigur. E cancion aki ta un cancion conoci di 80, segun mi. Alpha Blondy, un artista, un icon conoci. Tabata na Corsou un par di aña atras pa concierto tambe. Dus, ja, e un cancion cu mi ta corda for di chikito tambe. Y Jane, bin cu idea pa hasi un bachi di soca. Hopi bon. Y e produccion aki no ta den bo man so? No. Ami hunto cu Harvey Tulsa Cumbero a hasi areglo y composicion. Tambe Harvey Tulsa Cumbero a bin cu idea pa hasi visualizer tambe. Unda nos a graba cu dos bailarina y a la vez mustra e pasonan cu coreografia cu cantica tin cu mi ta canta. Y Freddy Vors, cu ta e maestro cu a graba e guitar tracks di mi cantica, un danki na su persona, cu semper ta yuda y duna man. Hopi bon. Keda pendiente, paso aki rato, Eugène bay mustra nos un tiki kico ta e baile, cu nos ta si, pero prome cu esey casi sigur lo bo wak riba e video. Ban wak e produccion aki, Soca? Sweet Sokai. Sweet Sokai, ata aki. Soca music, jamming nice I say. Soca music, rolling nice I say. Soca music, jamming nice I say. Soca music. Soca is sweet, soca is nice. The soca is nice, yeah. Soca is nice. All over the land. Sweet, soca is nice. Soca music sweet, sweet. Soca is nice. Put your hands up so, point to the left. If you like to party. Put your hands up so, eh eh. If you like to party. Put your hands up so, on the side I say. Like to party. Put your hands up so, woo. Put up straight up higher say. Ate aki tremendo, pabien ora ku bo skuch'el kla e ta identifiká e agrupashon aki i Eugène e produkshon aki a tuma lugar den un manera un tunnel, un kanal ku hopi Hopi nos a yega tende ku tin un konekshon entre e hotel, e turistanan por yega na beach. Korekto, bou bo ta pasa bou di kaminda. Mi ora mi pasa bai mi ta ta unda e brug aki ta. Anto e ta un kanal. Korekto, ku bo ta. Hopi nice, kon e idea aki a yega? Eigenlijk e idea tabata pa bai na San Nicolas graba e video, par di video shots na e graffitinan na sierto locationnan na San Nicolas. I mi tabata kòrda mi tabata na Embassy Suites by Hilton den e dianan ei. E ora mi a bisa Harvey, bo sa ki hubo nos grab'é na na e tunnel ku tin na Embassy Suites ku a kaba di nan a kaba di pone e graffitinan. E no tabata asina ei, e ta resien hasi asina ei ku tin diferente graffitinan, tin The Beatles, Martin Luther King, Elvis Presley, Bob Marley, Michael Jordan, Marilyn Monroe, Madonna, Betico Croes ta ei den nan. Dus e ora m'a puntr'é ke hubo nos grab'é nan. Lugar la bai tira un bista. Ke me ey nice, nice, nan drecha nice. Anto dje nos ta bin ku e idea pa grab'é na e tunnel ei nan na Embassy Suites by Hilton. Hopi nice, hopi nice, hopi nice, hopi nice mes. E ta e video ta kick, e cancion ta kick, e e e mi ta magina caba Boso ta hopi konosí pa paradanan ku mucha. Korekto. I mi ta kere hopi tambe bo ta bo ta risibí loke bo ta duna. Dus si bo ta e tras nan ku e muchanan, bo ta keda pasa e energia pa nan, bo ta bo ta risibié bèk. Sigur sigur. Hopi nice. Hopi, men nos a pone extra rode kruis kan di kaminda pa Sí, bola sí, pasobra sí, hopi sí, pia ta sí. bai bola aki. Hopi pia ta bai bola. Asina kon ku ta pasa no, pero nos a pone hopi énfasis tambe ariba e tempo di e kanshon. Pe ta un un ritmo dushi, un ritmo suave, pa asina si bo pia bola bo haña blar, shoulder piece bira pisa bo, head head piece ta molestia bo, nos ta lastra pia bai abou te final, nos no ta sali for e parada, nos ta lastra pia bai abou dushi riba e ritmo di Bo sa Sweet Sokai. esaki ta trobe creacion di nos hendenan, nos mentenan manera hendenan manera bosnan cu ta crea cosnan aki. Corecto, corecto. Di unda e hendenan aki ta pensa e tipo di di mensahenan aki cu ta pega? Bo sa semper Ora nos ta kompositá, semper nos ta pensa, vooral ami ku semper ta patras di trailer, huntu ku e masa, mi ta gusta sinti e heat of the mass, dus semper nos ta pensa riba e e masa patras di trailer i nos ta pensa riba e mironesnan na banda links i rèks patras di barikada na kaminda i souiso tambe ora bo ta riba e senario presentando Kon bo ta bai interact ku e publik, kon nan ta bai hasi dun mei ku bo, e kosnan ei ta detayesnan chikito pero ku por hasi hopi diferensia ora bo ta kompositá i areglá un kantika. I mi ta sigur ora ku boso subi kaya ku e kansion aki. Boso subi kaya kaba por Sí, sierto den sí, Fakkel? Boso bai no, Fakkel? wak, jammer, aña pasá nos ta den paradanan ku Aruba Tourism Carnival Group. Ok. Aña pasá, fin di aña, novèmber nan a zeg af, dus Youth Extreme no tabata den Fakkel. Dus nos te ainda no ta den e paradanan grandi. Ok. Pero si nos ta trece un oferta padilanti a papia cu Darren van Ommeren, mirando cu Smaak no tin un banda oficial pa loke ta trata Last Lap den e paradanan grandi di Aruba su Carnaval 72, Ok. nos ta trece padilanti ke bo, hey, nos ta trece un plan B pa si nan por duna Wak, Youth ami Extreme ta e chance pa bay den Last Lap. Pero Youth Extreme ta un trademark, ami ta un trademark pa paradanan. Corecto, corecto. Cos por cambia. Si, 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 si. Mi ta kere esaki lo por bira e plan B pa loke ta trata e parada grandinan ku falta ainda den Carnaval 72, Youth Extreme den Last Lap. I den paradanan di mucha, diesocho di januari nos riba kaminda aki na San Nicolas ku ku Don Flip Kids. Tambe ku nan den parada di mucha San Nicolas i parada di mucha Oranjestad. I e Jump Up eskolarnan i nos tin sierto tokanan tambe aki aya pa loke ta trata eventonan, fiestanan. Pa e e e Kaiso? Si, tin e Soca pre-finals. Dia, dia 20 di januari ku 21 di januari tin e dos pre-finalnan. I dia 31 di januari tin e e Soca final aki na Carnival Village na San Nicolas. Bo sta on kuné? Si, si, Youth Extreme ta bai partisipá sigur. Por ta tres of of kuater kantante, esei no sa ainda, pero nos ta bai wak. Pero Youth Extreme ta ei sigur. Magina bo bo nan korona boso komo e Oh, bo, e esei, esei lo ta e great monarch. pa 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 atrobe. Anto e ora ei Esei, boso mester ta den. Si, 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 sigur, sigur. Esei lo ta cherry riba e bolo. Pero souiso nos ta skibi e e muziek ku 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 amor semper pa e pueblo, semper pensando riba esunnan patras di e trailer, e mironesnan banda links i Hopi rèks di bon. kaminda di barikada i tambe ora nos ta presentá riba stage, no. Hopi nice, boso ta un ehempel sigur sigur pa e hubentud, boso ta mantene e e hobennan sano, tur cos ta pasando pero semper loke como a yega wak y experiencia di boso semper boso profila un siguridad, anto esey ta Sigur importante. sigur sigur, semper nos ta pensa esey. Energia positivo semper, bo ta ricibi loke bo ta duna y semper nos ta transmiti cosnan, como ta bisa? E content di e cantica mester ta algo positivo, algo alegre, asina nos ta get tur hende involve, sanamente nos ta goza di nos carnaval. Hopi bon, hopi bon. Bo ultimo mensahe, bo kier a bisa danki na algun hende cu sigur bo kier duna bo e oportunidad. Bon, na prome lugar mi kier a gradici Dios Tata Poderoso pa e forsa, bida y salud, sin esaki nada no ta posibel. Danki Ivan, danki Xiomara pa e espacio den boso programa aki den nos mainta aki na Tele Aruba. Y tambe mi kier a gradici Harvey Tulsa Cumbero pa e Trabou inkansabel, pasenshi pa e bon trabou di e mixing den kansion aki, pa e komposishon, areglo. Tambe mi kier a manda un danki na Freddy Vors ku a graba e guitar tracksnan di e kansion aki. Pa mi semper ta un honor pa traha ku Freddy Vors i mi ta kontento di ku mi por haña un man dje, un ayuda di dje semper asina aki. E pueblo di Aruba e kansion ta all over, e ta all over den social media, plataformanan di musika, e ta riba YouTube tambe ku su lyrics video visualizer, YX3M Media. Solicita p'e paso sigur e cancion aki lo zona den Carnaval 72 y no ora si bo pia bola, haña blar, e show lo bira pisa, nos ta lastra pia bay abao te final. Anto otro momento vamos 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 mustra koe koe Si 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 no ora pia bola pia bola e e den parada lastra pia un dos lastra pia links rechts lastra pia lastra pia lastra pia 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 one two one two One two, one two, lastra pia, shua, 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 pia, pia! Hopi bon! Esei te, papa. Eugene Camp, Youth Extreme, bo ta keda cordialmente invita, join nan, apoya nan y nos mayornan, laga e muchanan cuminsa wak e video, laga nan cuminsa train pasobra sigur ora cu parada bin hopi biaha, durante e parada ta bay crea algo cu ta bay pega. Si, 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 Anto si, eynan sa bo ta sigur. keda traha riba dje Claro, y claro, asina claro, grandi. Semper creativo, innovativo. Semper habri e mente pa kosnan nobo i evolve. Dus ai si, nos ta kontento ku nos lo ta riba kaminda i sigur semper nos ta aportando tambe pa loke ta trata e selebrashon kultural di mas grandi di Aruba ku ta Aruba su Karnaval. Fantástiko. Youth Extreme tin un debe ku nos pa nos hasi Korekto, nos a papia di un esaki. selebrashon. Nos lo bai wak nos make it happen un location. Sí, Mi ta esei kere tabata por ta e lo ta punto. Lo ta na Soundaholic unda mi ta kere ku nos tin nos trailer pará ku e zonido. Mi ta bai papia ku Harvey Tulsacumbero wak ku nos pinka algo nechi den otro loke nos a Sigur, si papia nos por aña make pasá. it ainda Sí, prome ke sí, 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 temporada sí, kaba lo lo ta ta algo hopi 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 nice, nice. hopi nice. Danki pa bin ku e idea. Mi lo papia esaki sigur ku Harvey Tulsacumbero pa wak un un bon location unda nos por para e trailer, nos por hasi algo masha nechi mes. Asina mes. Sí, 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 Yori sí. ami ku Xiomara ta bin bola pia. Bola pia ta bola. No worry, mi ta laga Rodo Kruis bin ku e spraynan, e magic spray. Sí, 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 sí. Sí, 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 bon idea, bon idea. Great, Jean. Dios bendiciona bo, tur cos bon. Y despues di break, nos ta bay continua cu mucho mas pa nos matanan. Hopi interesante y importante. Ban pa nos matanan. Bon bini na nos segmento di Nos Matanan. Mi nomber ta Rakim Samuel, especialista riba Centropic Agroforestry. Den e ultimo Edishonnan mi tabata papia un poko riba nos naturalesa, nos subada, kadushi, tuna. I awe mi kier eigenlijk demostrá un poko di e tuna sin sumpiña, paso mi tabata papia segun ku e eigenlijk e tuna for di mi punto di bista e ta un protektor di nos flora i fauna, paso protektor paso e tin sumpiña, dus normalmente ya e no ta sinti konfortabel pa ta rònt den un mata di tuna. I pasei anto komo ku e ta krese komo un tapeit e ta hasi el hopi difisil pa drenta den un ekosistema. Anda den e forma aki e ta protehá e flora pero tambe e fauna pasobra tin animalnan ku ta tuma refugio den un mata di tuna. Bo por haña shoko, neishi shoko serka, lagadishi, bo tin diferente bestianan ku ta kome di e mata. Nos nos lagadishi, nos blenchi, nos dornosol. Pero tambe nos ser humanonan tambe por come di dje. E no ta custumber di nos pa come di dje, pasobra hopi bia nos ta djis come e dader di un cadushi, pero loke ta e dader di un tuna tambe ta comibel. Den otro paisnan si esaki ta hopi mas conoci, vooral den pais manera Mexico, unda cu nan ta come e fruta pero tambe e blachinan di e tuna. Hopi bia nan ta nan ta herbe un rato pa raspa tur e nayo afo, nan ta kita e e e cuero. Anto esaki ora nan ta corte, nan por hacié, nan ta hinca den taco, se experimenta, go wild with it. Pero esey ta eigenlijk mustra cu e ta un mata cu nos por come. Dus mas cu claro mi ta para dilanti un tuna grandi kinanan, e ta basta grandi. Pero mi kier a mustra boso cu eigenlijk e tin, spero cu e no tin nayo, pero e tin su frutanan tambe. Anto eigenlijk unda nos por come esaki. Lo aki rato lo mi ta mas cerca di e camara pa mustra boso. Pero si e ta algo hopi comibel, djis mester tene kidao cu e nayonan. Dus eigenlijk wak bo ta traha cu glove. Glove anto cu un baki bo ta djis hinca nan aden. Anto ora yega cas bo ta djis tira nan lihe, djis blanch nan den awa cayente pa asina kita e nayonan mas facil. Bo por corte, habriel, traha juice cune, pone den frishider. Pero eigenlijk esaki tambe por ta un fuente di nos alimentacion, unda cu nos por eigenlijk come di e mata di tuna. Y no ta djis e tuna sin sumpiña, pero esunnan cu sumpiña tambe. Djis tene cuenta cu e nayo di e mata, pero si blachi, e fruta, tur cos ta comibel, anto e ta spreid hopi lihe. Dus eigenlijk nos por tin alimentacion na hopi parti di nos isla, bo por of coy un blachi, djis tira e rond e ta crece, nos cabrito cu buriconan tambe ta yuda cu esey, cu segun cu e tunanan ta pega riba nan curpa, anto nan ta cana den mondi, nan ta spread e rond, e e parhanan cu ta come di dje tambe ta spread e rond. Dus cu esaki eigenlijk mi kier bisa cu Aruba tin alimento, djis nos tin cu cuminsa habri nos wowo na loke nos tin. Paso e tipo di frutanan ku ta krese den un lugá asina eigenlijk tin hopi balor nutritivo ku eigenlijk. Y nos ta bibi directo for di School di Arte. Awe di e pueblo di San Nicolas un bes mas m'a bisa boso, e siman aki nos ta keda San Nicolas pasobra akinan por cierto ta unda, den districto di San Nicolas ta unda cu mayoria actividad, e actividadnan carnavalesco ta tuma lugar. E weekend aki ta eleccion di reina, ke mesunnan cu ta interesa corda pay per view Bo ta bai check ku seita, bo por yama nan pa bo haña sa kon esaki ta hinká den otro si bo no sa ainda. Anto e ora bo tambe por follow nos, bo por wak tur e detaye, nos ta bai tin shownan tur hende, asta den públiko, backstage, riba stage, tur kaminda nos ta bai ta ku tur e detayenan pa bo wak e elekshonnan di Reino ku lo tuma lugá djasabra i djadomingo. Akinan den pueblo di San Nicolas. Anto huntu ku mi, Roosje, Roosje, danki hom. Danki pa permití nos ta seka bosonan. Mi tin un apresio hopi grandi, bo sa esei, Roosje, pa tur esnan ku ta kontribuí, ta yuda. Bo tin hopi voluntario ku ta yuda na Skol di Arte. Bo tin asta organisashon, fundashonnan ku ta bin aki den na duna lezing, tayernan, etsetera. Di apresiá, pasobra esei ta e meta i vishon di Skol di Arte. Bon bini Xiomara, danki. Si, great ku boso ta aserka nos atrobe na Skol di Arte. Sigur, sigur nos nos énfasis ta komunidat i konekshon ku arte. Dus esei ta eigenlijk loke ta konektá tur bishitante i nos ta hasi nos bèst pa por yega na esei. Anto pa dis menciona Roosje, aña pasa ta un aña exitoso pa boso. Boso ta tin varios presentacion durante full aña y zaal y full School di Arte completamente yen. Esey ta berdad, nos a eleva e calidad aki den mes cu luz, cu zonido etc. Y a duna e ora ey a habri e porta pa shownan, den e caso show infantil of graduacionnan cu ta hasi show tambe ku ta pone duna e oportunidat di hasi uso tambe di e fasilidat den ful su potensial. Anto dus obra teatral tambe a tuma luga, dus esei ta esei ta hopi great. I ta un aña di bèrdat un aña bon pa Skol di Arte unda ku a drenta gruponan nobo i tambe diferente aktividatnan èkstra ku a tuma lugar tambe. Y Roosje, hopi di esnan cu ta bishita, frecuenta boso kinan, ta haya ayudo pasobra nos sa cu kisas no ta tur hende tin e mesun bon. Por ehempel, pa bin un atalier, un atalier, no ta hopi hende tin e bon pa haya, por ehempel, workshopnan. Anto boso ta hasta duna e ayudo kinan na grandi y chikito. Boso ta duna hopi hende posibilidad pa haci uso, por ehempel, di Scol di Arte mes, pa hopi presentacion. Esey ta algo di aplaudi, pasobra boso ta contribui na e industria creativo. Sigur, sigur. Scol di Arte ta di Unoca y Unoca ta tene su mes bezig cu eleva cultura. Y de Scol di Arte ta un parti di y nos ta aprecia cu gruponan ta tuma contacto pa tene nan cu nan pariba tambe y esey nos ta haci eigenlijk. Dus nos e aña cu a pasa nos a drenta hunto cu Sede Aruba den un programa di Let's Act. Anto e tambe a financia parti di proyecto cu a yuda y manera cu Xiomara a bisa cu ora nos por ofrece cierto workshops y tayernan gewoon gratuito y dus e ora e haci arte accesibel. Pa tur hende, no pa grandi y chikito. Correcto. Anto mi sa cu e aña ta habri boso tin hopi actividad caba, boso tin un schedule amplio, Roosje, boso ta bay tin hopi presentacionnan tambe kiden. Ke men e aña ta habri riba bon pia. Esey ta berdad, esey ta berdad. Nos programa semanal ta cuminsa otro siman oficial. Nos a publike caba si, dus nos muzieklessen, e danslessen, tur cos cu ta tuma lugar aki den. Nos a publike caba, pero hopi biaha e docentenan ta wara ora scol habri. Si scol apenas a cabi habri, dus e ora ey otro siman tur cos ta on back di e lesnan semanal. Y aparte di esey ta bin workshopsnan nobo cu no cu ban bisa cu ta bay cuminsa cu no pa prome biaha pa nos wak con e ta bay. So esey tambe ta di di Scol di Arte. Pa ta duna oportunidad pa wak kico ta traha y kico no. Sobra mane Xiomara ta bisa no ta tur ora e formula ta esun corecto. Anto e ora ey bo ta duna e ora ey oportunidad pa manda ok ban try it, ban wak un luna con e ta bay of ban wak tres luna con e ta bay. Y vanuit School di Arte mes nos tin diferente, de School di Arte Unoca, nos tin un proyecto cu yama I Love Arte. Aña pasa nos tabatin e prome tanda, nos a bin cerca boso pa promociona e obra teatral cu ta e parti final. Dus nan ta Muchanan di basisschool ta haya les di canto, baile, teatro y arte visual y ta culmina den un show. Dus e ta bira manera un musical. Dus esena ta traha riba djele y e obranan cu ta poni ki dilanti awe ta parti di esey, di e show anterior. Pero ya caba nos ta bay cuminsa cu tanda dos. Tanda dos cu tres diferente scol basico, dus tres otro scol, y cu culminacion di esaki den un forma di un musical atrobe aki den. Dus usando e stage, yenando e sala, esey ta bay ta den maart. Di berdad. Y ya tur esnan cu kier wak boso schedule y lo kier kisas, tanto mucho mi ta bisa trobe tiener, bay tene adulto mayor cu kier join diferente actividadnan cu boso ta bay tini. Tin unda cu nan por haya informacion, Roosje, of tin unda cu nan por wak e lista di actividadnan cu boso ta bay tini? Si, semper nan por bin cerca nos, nos portanan ta abri. Pero nos tin nos social media presence, dus nos ta riba Facebook y nos ta riba Instagram. E riba nos ta pone e ora ei e programa semanal, actividadnan cu ta tuma lugar y tambe nos ta share y comparti actividadnan. Ban bisa si un hende a bin duna un tayer kinan, tambe nos ta nos ta publike pa hende por sa kico tur ta pasando akinan na Scol di Arte. Awor Roosje, tin espacio si pa esnan cu kier por ta usa e lugar? Boso tin tanto paden, pafó, shona, ma wan cura masha grandi ke men pensa abo bai out of the box anto pensa si bo ke hasi un presentacion hasta pafó esei ta posibel Roosje. Ke men abo mester pensa bo kier a kide una nos ta ke ta rima of bo kier hasi algo mas mi ta bisa atrobe out of the box bai pafó pasobra skol di arte ta hopi grandi kere mi tin hopi lugar. Nan por contact bo ainda tin algun plek ke esnan habri ainda? Sigur. Manera ku Xiomara menshoná, nos tin hopi espasio i diferente tipo di espasio. Si bo ke hasi un workshop chikito, si bo ke hasi un reunion, nos tin organisashonnan ku ta djis bin hasi un reunion kinanan. Dus e ora ei bo tin un sala un tiki mas chikito, bo tin esaki ku ta e tarima i desèmber ku a pasa nos tabatin nos end of year recital parti pafó. Dus e ora ei nos a hasi un bazar di Pasko, stage, tur kos pafó, el a tuma lugá ful pafó. Dus esey ta mane cu un lugar creativo tambe, no? E ta e ta duna un otro toke na bo actividad. Sigur, anto ambiente dushi tambe y amplio parking space. So si esey hopi biaha tambe e lugarnan ta berdad ta bunita pero no tin lugar di para. Aki nan bo tin un amplio parking space ke e no ta un problema y ta facil pa yega school di arte. Mi hallo, e ta un ruta masha easy mes pa hayele y e posibilidadnan trobe cu bo ta yuda hendenan. Pasobra no ta tur hende tin budgetnan grandi pa haci cosnan grandi. Tin hopi bes hasta artistanan por ehemplo cu tin nan a saca buki, otronan cu tin un produccion chikito. Tur por bin haci esaki manera bo bisa apart di reunion tambe keden. Sigur, sigur por tuma contacto y nos por wak kico ta e posibilidadnan, cuanto persona ta esun cu bo ta, dus cuanto persona lo ta Bo ta verwacht, anto a base di esei nos por kies e ruimte mas miho pa bo actividad. Ya, aña kita aña San Nicolas. Aña San Nicolas, brother. Aña kita aña San Nicolas. Con por laga? Nan tambe tin e ke men derecho, no? Y atrobe no ta den carnaval so. Full e aña bo por conta cu School di Arte. Full aña boso nan ta duna boso servicionan y boso manera bo menciona bo porta ta habri, bo ta habri pa hopi ideanan nobo. Roosje, abo ta ready to go, wanneer ta bisa? Sigur. Esei mi ta kere ta parti di mi trabou tambe. Dus no solamente mara bo mes na loke ta pasando, pero trese ideanan nobo, bin ku proyektonan nobo. I esei ta esei ta hasi e trabou mas leuk tambe, e variatsi einanan, unda ku bo ta siña konosé siña konosé diferente organisashonnan ku tin na Aruba i kon bo ta kolaborá ku nan. Bijvoorbeeld, nos tabatin nos tabata nos tabata un parada na e scavenger hunt di e programa di ata, e scavenger hunt di Banserio, anto nos tabatin un parada akinan. Dus hende mester a bin aki pa por hasi un tarea i sigui. Anto den kuadro di esei, e kolaborashon ei a pone ku awoki nos ta bai tin un workshop pa adulto mayor huntu ku nan atrobe, dus a ta bou e programa di Ban Serio, unda ku nos ta bai dus invitá e grupo di adulto mayor pa join nos pa bai Euphoria, ku ta Carnaval Museum. Einan nos ta bai tin un workshop carnavalesko unda ku nan ta bai bedazzle i dòrna nan cup pa carnaval. Dus e ta un colaboracion leuk i ku mi ta looking forward. Esei ta esei mi ke men, no? Dus e diferente colaboracionnan ku nos por hasi. Einan bo ta haya e link, no? Bo ta bo ta link na nan. Pero awor mi pregunta ta ku skolnan rònt tambe den San Nicolas boso nan ta traha hopi di serka ku nan ora nan tin presentashon òf nan tin obranan? E skolnan tambe ta hasi uso di Skol di Arte? Skolnan ta hasi uso, nos no nos no a yega na e full potencial mi ta haya ku e por ta mas, pero si ban bisa den e kaso di I Love Arte ta skolnan básiko. Aña pasá nos a hasi un proyekto ku yama Kind Connections unda ku a betrek Abraham de Veerschool ku ta nèt akinana, ta hopi serka di nos i e idea ta sigur pa por hasi mas pa e skolnan ku ta den besindario i hopi biaha ta op loopafstand, dus esei ta yuda tambe ku ta algu serka di kas anto ku intenshon di arte no, brinda arte i eigenlijk bo tin ku wak tambe Curriculumnan di skol ta hopi druk, no? Dus e ora ei tin ku wak bon den ki forma lo por kolaborá. Pero ban bisa si tin presentashonnan, zeer zeker nos lo kier manda invitá e skolnan pa bin Tur skol, as a matter of fact, no, no di San Nicolas so por hasi uso di boso fasilidat. Sigur, sigur. Nos tin skolnan di pabou tambe ku a bin, òf sea hasi un graduation òf a bin tene un lezing. Dus sí, esei tambe ta. Posibel. Claro cu si. Tur cos ta posibel. Claro. E ta pa full comunidad di Aruba. Roosje hopi danki pa permiti nos mainta ta awe kinan pa nos aki rato bosonan ta bay wak mas invitadonan danki na Roosje tambe cu ta parti awe di nos produccion pasobra nos ta bay wak tur esnan cu ta haci uso di e facilidad akinan pero e meta su tras e meta pa pueblo ta mas involucra cu arte e meta por ehempel no solamente nos ta wak e cuadranan paso manera mi a bisa ultimo djaranson E ora bo ta bezig motoricamente, celebralmente, bo ta kita un hende for di problemanan di salud mental. Esaki ta comproba cientificamente. Durante pandemia nan a comproba esaki pa hendenan atrobe no haya problema di salud mental. ku ta hopi na Aruba, nan ta rekomendá bo hasi konan, por ehèmpel, di arte, obranan di arte, òf bai pinta, hasi un sculpture, tur esakinan ta yuda e selebro. Ke men, no solamente nos ta yuda tambe skol di arte pa enkurashá grandi i chikito pa hasi esaki, pero bo sa e ta un forma tambe di definí E parti hopi mi ta yam'el importante di bo celebro pasobra bo ta stimula e parti creatividad. Hopi dokter, abogado, profesionalnan na Aruba tur tin un parti artistico y e ta yuda nan. Esaki ta disciplina cu e ta yuda bo. Hopi danki Roosje. De nada. Aki rato Roos ta bek nos tin mucho mas pa manera mi sa nos tin mas invitadonan tur esnan cu ta haci uso di Scol di Arte bo ta scucha kico tur nan ta haci aki den. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta continua cu mucho mas di e programa di awe, dedicando cu poco atencion na e actividadnan cu ta tuma lugar aki na School di Arte. Y naturalmente invitacion di hopi di nos invitadonan di awe ta tin di haber cu algo di arte, baile, idioma, asina nos por keda menciona. Pa mi ta un placer despues di basta tempo sin wak tambe, pero nos a topa atrobe. Soraya Pimentel cu ta hunto cu nos, e ta di Venezuela. Y mi ta sigur cu riba e cara di Soraya bo ta mira e alegria cu e ta el a bin cune, el a yega ta stral. Wow! Con ta bay Soraya? Bon danki, bon dia, con bay Ivan? Dicon bo ta asina contento? Uf, tin hopi motibo pa celebra. Wow, wow. Mira cu nos a papia di esey awo, nos a papia di bo artenan, bo baile, loke cu bo ta involucra e cultura di Venezuela aki na Aruba. Bo tin cuanto aña bibando na Aruba? Diecinuebe aña bibando na Aruba. Hopi bon, mi ta contento dominando nos dushi papiamento. Danki. E ta hopi importante esey. Contame un tiki di e grupo. Wel, Danzarte ta un grupo cu a nace dia diesiocho di juni aña binti bintidos. A bin cu e inkietud de trece nos cultura, nos colornan, nos baile, tur e cos maraviyoso cu tin den Venezuela. Hopi bon. Y con bo estan ta haciendo esaki? Nos ta presentando en tur caminda cu nos a wordo invita. E ta esei ta interesante. E grupo ta consisti di adulto, hoben, hopi, con hopi? Nos ke haña mas informacion. Wel, awor aki nos tur ta adulto. Nos tin un grupo di mayornan bastante grandi, pero nos ta acepta de 15 aña pa riba. Bo ta dunando les? Kico ta e meta en principio? Si, nos ta duna les kinan na Scol di Arte tur djaweps 7:30 pa 8:30 di anochi. Nos meta ta sigui crece y sigui trece nos cultura, nos baile, nos entusiasmo, nos ritmo. Con e lesnan ta bay akinan? Well, nos ta bien. Si nos tin un, ban bisa un baile, nos ta prepara akinan, nos mes ta prepara nos mes kinan. Nos mes ta haci nos baile dushi mes, pasobra nos a siña de Venezuela cual ta e cultura, kico ta e baile, con nos ta bay baila, cual ta e baile cu nos tin cu baila, cual cultura, cual tur sorto di loke a bin di baile di nos. Y e baile di local, e baile di Aruba mes, e tradicional di Aruba, mi ta imagina cu e tambe ta presente den boso presentacion. Correcto, si, a pesar cu nos ta un grupo di Venezuela, nos ta integra cu e cultura di Aruba. Nos a yega a participa den tur evento di tur e fechanan importante cu tin na Aruba. Si, segun mi mai wak boso riba Plaza Betico. Correcto, nos a participa den encuentro multicultural, nos a participa den Parada di Brasil, den tur caminda cu nos a wordo invita 18 di maart, 25 di januari, tur esey nos ta participando. Si, ta hopi bunita pa tende. Tur esaki ta bo encargo? No, nos tin encarga Hanis y nos tambe nos tin Janila, Thais, ta mas encarga di e grupo. Hopi bon. Awor aki tin espacio pa mas hende cuminsa join boso nan, mayor por haya mas informacion, adulto nan mes cu tambe kier practica un tiki di baile, manera cu bo ta domina diferente cultura, y esey ta hopi bunita. Si, correcto. Pa haci esey ta wordo tin un number di telefon 565-2103, esey ta e number di Hanis. Por tuma contacto cu ne, anto nos tin inscripcion abierto akinan. Kico ta programa pa e aña aki? Well, nos tin cu prepara pa tur sorto di invitacion cu nos tin. Awor aki nos ta bay cuminsa prepara pa encuentro multicultural. Y esey ta bay con? Duna nos un informacion di esey. Ay, surprise! Si? Ah, sa cu Danzarte semper ta bin cu surprise. Si. Como no ta dunando? No, nos kier haya un tiki, si, un tiki si. Well, awor aki nos ta preparando un baile hopi importante tocante di Venezuela. Pero tambe nos ta bay prepara pa baile di Aruba tambe. Kico ta e baile? Baile tipico? Conta mi un tiki di e musica cu bo ta presenta. Well, baile tipico di Venezuela. Por ta tambor, por ta un gaita nos ta baila den december, nos a pinkina baila na december. Tambor, joropo, folklore. Pero tur cu bo mes un des integrante na musical o bo ta riba grabacion? No, nos tur nos tin grabacion, pero nos tin di nos mes nos ta siña baila di e baile cu nos tin cu presenta. E parte musical, ta toca en vivo? No. Ok, No, esey no. e camino mi kier bay. Por awor aki no. Ok. Hopi interesante, mes. Si aki na Scol di Arte, cuanto tempo caba bo ta haciendo aki na Scol di Arte? Ah, nos no tin hopi tempo na Scol di Arte, pero nos tin 3 aña como Danzarte. Pero na Scol di Arte nos tin poco tempo akinan. Si. E ta hopi bon, bo ta aki na San Nicolas. Si, Cu correcto. Cu hende ta pensa ya a mayoria di concentracion ta na Playa of na Noord, pero aki na San Nicolas. Correcto. Esey ta interesante. Tin bo tin hopi en habitantenan di Venezuela cu ta bibando aki na San Nicolas, cu ta formando parte di esaki. Conta nos un tiki. E mayoria ta biba na San Nicolas. Bon. Pero nos tin un grupo cu nos ta biba, ami mes ta biba na Playa y mi tin un otro colega cu ta biba na Noord. Pero nos ta haciendo esfuerzo, nos ve y nos llega na San Nicolás. Si, Aruba ta chikito, no? Si, correcto. Aruba ta chikito. Sin embargo, mi kier duna e oportunidad, sigur, invita hobennan, hendenan, mayornan, of adultonan cu kier forma parte di esaki, kico tur boso ta hasi pa boso training aki na den e sala aki bunita, aki na Scol di Arte. Duna nos informacion aki, no? Si, si kier pa bin, haci inscripcion por haci via telefon, a traves 565-2103 y 562. 7383. Esei ta e number ku bo ku e persona por tuma kontakto. Nos ta acepta persona di dies sinku aña pa riba. Dies sinku aña pa riba. Sí, korekto. Un poko personal, kiko esaki ta nifiká pa bo? Kon bin a kuminsá ku esaki den bo? Bo bo personalmente, esaki ta mas dirigí na bo mes. Kon bin bo a kuminsá hasi e arte aki na Aruba? Wel, semper mi a bisa ku ami ta gusta integrashon i mi a bisa di un manera u otro mi kier integrá pa mi baila i mi trese mi kultura na Aruba. Anto poko a poko mi a bai motivando ku mi koleganan, Soraya bin baila, Soraya bin baila i mi a motivá i mi a bin baila pa. I ta algo ku bo a hasi na bo pais kaba? No, prome biaha ku mi ta hasié i mi ta hasié awor aki ku hopi entusiasmo, hopi amor i hopi kariño. Di ki parti di Venezuela bo ta? Punto Fijo. Ah, bo ta Punto Fijo, aki serka? Sí, serkita, a la Bo ke vuelta. men na Venezuela mes bo no tabata partisipá den baile? Ora mi tabata na skol. I kiko ta e motivashon aki na Aruba sí? Integrashon. Ok. Integrashon na Aruba. Ok. M'a saka e ritmo, m'a saka e don ku mi tabata tin skondí den mi kurpa. Hopi bon ke men bo ta sa. Hopi E tabata interesante. skondí. Hopi interesante esaki ta naturalmente. Wel Soraya, hopi kontento di kombersá un rato ku bo i nos ta desea bo hopi éksito ku e grupo aki. No lubidá si bo ke forma parti di esaki, bo por tuma kontakto ku nan. El a menshoná e number di telefòn un par di biaha. Kisas ta tin un hende ku no a skibi e kompleto. Bo por duna nan e number pa contact bosonan? Cinco seis cinco binti un sero tres. Y bosonan ta disponibel pa toca y pa, bon, baila, haci show y e ta un folklor hopi bunita, boso trahenan tambe ta hopi bunita cu boso ta haci y e manera cu bo a conta mi bosonan ta integra tambe den e cultura di Aruba, Correcto. boso ta haciendo bailenan di Aruba cu ta unico tambe. Si, correcto. Hopi nice. Y bo famia na Venezuela? Mi famia ta bon. E Wel, nan a, nan a bisa, Oh, abo ta baila den un grupo. Ah, Nice! ke nan no ta Hopi sa esei bon. tampoco. No, tampoco. Hopi, hopi bon. Mi ta supone ku lo bo tin hopi gana di bishita nan pronto. Sí, hopi, hopi pronto, Dios mio. Tremendo. Soraya, un bia mas hopi hopi danki pa ta un rato esaki ku nos, pa nos por tende di bo i desea bo éksito i bo tin un kalker mensahe, nos ta duna bo oportunidat awo. Masha danki. E si, e ta hopi importante pa tur e persona. No ta importa si ta venezolano, colombiano, lo importante ta ban aflora nos cultura, ban baila, ban sinti e ritmo, ban haci bon y ban sigui entusiasma cu nos mes y ban trece nos cultura maneta. Pa no, nos no por laga muri nos cultura. Exacto, exactamente. Danki Soraya. Danki na Ivan. Nos ta bai den un pausa y nos ta bin cu nos siguiente invitado awe bibo y directo aki na nos Scol di Arte. Un feliz mainta pa bo, contento di por saluda bo. Awe no ta trata aki di unicamente un stacion di television, nos ta parti di comunidad. Wak nos y conecta cu nos riba social media y asina lo por ta parti di un conversacion cu lo haci un diferencia. Nos tin un compromiso pa trece noticia confiabel, deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey laga nos conoce kico bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e contenido cu abo gusta. Comparti bo opinion y pensamento cu nos. Ban experiencia hunto e pulso di e nacion cu storianan cu lo touch bo curason. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Bibi directo for di Skol di Arte, awe nos ta kinanan bo ta wak un bunita stage, esaki ta un di e facilidadnan, un di e locationnan cu abo por kis ora bo ta bin haci presentacion aki dena, sea ta pa haci un obra teatral, sea ta pa un presentacion por ehemplo un lezing, of bo tin atrobe un presentacion di trabou. Abo mag di kis kico bo kier y nos tin masha hopi espacio na School di Arte akinan na San Nicolas. Pero prome cu mi bay pa e parti di cushina cu Jeffrey, akinan bo ta wak algun di e obranan entre otro cu un rato pasa Rosha menciona cu akidenan ta haci diferente obranan, ta traha diferente co. Creatividad lo maximo shona. Anto Bo sa bunita stage, parti abou bo por hasi hasi parti di dansa, di bailamento ku rato pa Saivana papia di dje, ke men tin espasio pa tur kos akinan. Awe abo tambe por pensa kiko mi por hasi kinan na skol di arte pa komuniká, pa krea, pa entretené? Chaco Roosje, bo sa tin hopi pero hopi informashon tambe i kreatividat. Pa ora aki Jeffrey ta den kushina, esei ke men nos ta kla pa prepara bo tin pa skibi? Anotá e resetanan kinan, fácil, sabroso, delicioso. Ban cu Jeffrey. Saludos pa boso un abrazo ay bo mesa ta dianan bendiciona awor aki nanan laga nos awe a haci un coca cola chicken si mane cu bo ta tene coca cola chicken ok bay riba receta bo ta coge un paki di cut small un bote di coca cola bo ta lage marina binti minuut sal cu black pepper cu paprika oregano siboyo corta Kora e slice, dos batata e slice, black pepper e sal pa riba e batata, despues bo ta pone sosega un rato, bo ta pone sosega asina ginanan, despues bo ta basha mas coca cola riba e galiña, den un baki bo ta pone un cup di heavy cream, tres webo y mozzarella ke koni ku e mozzarella cheese y rookworst. Anto e parsley anto bo ta drei. Anto esei bo ta e bashé riba dje asina ginanan ku e tomati anto nos ta mand'é fòrnu pa mas o menos binti pa trinta minüt. Anto bum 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 dushi hòm. Ban p'e. Ok nos a tira nos galiña promé. Ak bo por usa nèt un un paki di chicken cut small asina ginan. Alright. Bo ta coca cola. Bo ta gewoon basha coca cola, e coca cola ta bai yud'é pa e galiña ta mas suabe y tin un sabor fenomenal. Ok. Bo ta bash'é asina kinan, asina bo wak el a pasa e galiña, e galiña ta drif den dje, ta net su kos. Ok, nos ta pone e bandanan, nos ta lag'é sosegá un binti minüt ei. Ok, anto, ok, despues di binti minüt, bo mester sa, den televishon ta milagernan ku nan ku nan por pasa. Despues ku bo lag'é drumi diesinku minüt, binti minüt, bo ta bash'é, bo ta kol'é. E e wak oki. Wak tur e vètnan ku tur e kone keda den. Wak e? Wak aki. Tur e vètnan ku e kone keda den. Nèchi. Nos ta batié. Juist. Nos ta pone akinan. Wak oki, wak. Wak ken ku kola sai sushi. Wak. E tin su trabou shona. Ok. Nos ta kohe nos planchi. Boom. Sende. Esta un dushi bida nos ta baila we. Nos ta spuit un tiki di vet. Wak kon fácil den un rato bo ta traha un kumida masha sabroso mes. Ok. Nos ta laga e keinta. Anto nos a kumsa tira nan. Wak, netjes. Esaki ta mane un galiña mane ku a skonde. Alright. Netjes asina aki nan. Awor ki loka ku nos ta buska, nos ta buska just pa tin koló, pa tin koló. Nada mas. Kimen nos ta sile. Ya. Nos ta buska pa tin koló. Juist. Bo ta keda dreye. Ok, manera ku bo kaba e kesei, ora ki bo ta bai hasi, bo ta bai kumsa tira salo, boom, black paper, boom, oregano, boom, juist. Fasi den un rato dushi asina. Paprika tambe. Nos ta keda dreye, e paprika ta duna un kolo i un olor inmenso, intenso. Mas zona romantiko, no? Pero ya, asina ta. Ok, manera ke la haya kolo, nos ta kohe un baki di biaha, nos ta pone e baki i nos ta sak'é. Nètjes asina. Oke, nos ta paga e stof. Wak kon fásil i dushi. Bambo. Oke, despues di esei, kiko nos ta bai hasi? Nos ta bai basha un tiki Coca-Cola aden. Un tiki so. Esei ta pa e sous. Wak ku ta wak ku e ta jump uit de touli. Wak ku e ta jump uit de touli. Tushon. Oké, nos ta drei asina aki nan. Netjes. I fásil manera Don Camilo ta bisa no hasi wega ku mi mucha. Oké, esaki nos ta kohe nos ta pone nan e banda. Juist. Ah, es un sabroso, es un olor divino. Mi ta, mi sa mi ta canta bon. Alright. Nos ta sende bek, nos ta tira nos rookworst. Tambe den dje. Spuit un tiki di vet. Juist. Ey, die tiene que hopi tin grip, no? Sí. Ok, después saque también para coger. Ok, después que tiene así, no tira que Coca-Cola. Juist. Entonces, bueno, se ve cocina. Entonces, kiko nos ta buscando awor aki nan? Pa e likido reduci, ok? Nechi asina aki nan. Mientras tanto esei ta reduci, nos ta coge nos bakinan. Bo ke bo ta haci nan baki chikito, bakinan grandi. Ami ta haci nan baki baki chikito, pasobra mi ta gusta coge nan chikito. Ta berdad toch? Kinan nan ta wak mi straño. Alright, nos ta koe nos heavy cream. Juist. Tira den dje. Nechi. Shona, si boso sa e holó ku tin ki den. Ui. Dushi mes. Alright. Nos ta sigui dreye. Nos ta laga e kushina. Nos ta kohe un tiki peper mas, bum, tira den dje. Fasilito, suabe, un tin un tin purá. Alright. Mientras tanto nos ta kohe nos siboya kòrá, nos ta spuit nos nos bakinan. Nos ta kohe nos siboya kòrá. Pone abou. Bo por wak e? Ok. Nos ta pone nan abou asina. Netjes, netjes, netjes. E otro tambe. E otro tambe. Netjes. Ok. Sakinan nos tin na abou kaba. Alright? Ora ke nan ki nos ta hasi, nos ta kohe nos batatanan. Nos batatanan nos ta kòrta nan fini. Enton nos ta pone nan abou. Esaki ta bai ta e base abou di djele. Shon nan kere mi. Ora ora ke koki kaba no. Bisiñanan tur ta bira yalus. Alright. Aki nan kaba nan a bisa mi hasli hasli hasli. Alright. Riba e batata bo ta tira un tiki salu. Tiki black paper. Y shonnan nos ta yegando e parti dushi. Ok. Cu esaki asina. Nos bolbe. Así wega. Cu nos cuminsa saca nan. Ya bo ya bo tin bo bo forno caba ta kenta na 350. Bo nos ta tira asina. Nos por paga e candela no. Juist. Wak kon fácil den un rato bo ta hasi un kos leuk aki. Netjes i sabroso. Manera ta bisa sukulento. Ok. Bo ta kohe bo bo cheesenan tira nan den dje. Bo keshinan kòrta nan na blòki. Ya, e keshi mozzarella nan corta nan na bloki. Netjes. Ta con facil den un rato bo ta haci un cos cu bo casa ta bay kere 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 cu ta cu ta bo mes haci. Pero asina ta. Asina. So cu tomate tambe na bloki corta. Mati na bloki kortá. Netjes. Alright. Ta kohe webo. Buska un baki. Nos ta kibra e webo. Bam. Dor ku ta dos baki chikitu nos ta usa dos so. Nos ta tira un tiki di e heavy cream mas aden. Anto ban bati webo. Bati, bati bai, bati, bati, bati bai. Bati, bati bai. Ok. Manera ta asina. Bo ta kohe, bo ta bash'é. Netjes asina. Ok. Ta batié pa e drenta full abou. Despues bo ta kohe, awor esaki ta keda na abo no, bo ke bo ta hasi E e mozzarella raspá tambe, ami ta gust'é, ami ta gust'é. Ami ta gust'é masha hopi mes. Dus, ya mi no por yuda. Mi gusta kos kos dushi. Asina. Asina, tiki parsley. Ay, Dios. Sabroso. Y esaki ta bay pa 20 pa 30 minuut den forno. Esta hinke den forno. Asina boom. Y aki un djis ki nos ta bek ku bo. Keda bay na me. Right? Oke nos ta bisti nos hanskun. Bisti nos hanskun pasobra oki nos ta bay saka Coca-Cola chicken. Bisti nos hanskun asina kinan. Ey, bo sa ku mi mako sa bira diki, no? Mi ke sa mi ta komiendo hopi spinazi. Yes, asina aki. Ok, ban nos ta. Juist. Wan aki shon. Wan aki shon. Wan aki. Wak aki. Wak aki. Nechi. Oh, boa. Koke ta na mi kepo velo. Ok. Asina aki. Se correr. Ay, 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 mira qué bonito sale. Wak isho no. Wak un bunitesa aki, wak un kos di di bunita aki. Nechi, sabroso. Kinanan úniko ku bo te hasi ta bo ta kohe bo ta kohe bo mozzarella, bo paki mozzarella, si bo ke no, pero tira riba dje asina kinan. Ah, ami kohe e otro tambe boltre. Ano, hende ki ta yaluz kau. Nos a konta ki di e berde. Nechi. Netjes. Anto, mi mag probe? Ok. Wak e, asi, una bes ku bo wak e batata bira moli kaba. Wak oki. Bo tin gewoon supli ku un un lip suabe. Mm. Bek pa boso. Ayo! Y nos a bibi directo for di School di Arte awe mainta cu nos ta compañando bo. Danki pa ta hunto cu nos. Por cierto, nos kier recorda tur hende cu si bo ke wak e edicionnan aki back of tur e edicionnan di nos mainta riba YouTube, bo ta type nos mainta bao di e fechanan cu bo kier wak, bo ta haya tur. As a matter of fact, ora bo type bo ta wak tur nos maintanan, dus bo por bay back trankilamente unda cu bo por ta, bo por wak esakinan. Claro cu si, nos ta ripiti esaki mañan tambe. Djasabra tur esnan ku ta na kas mainta temprano e bor bo por bolbe disfrutá di nos mainta. Huntu ku mi Roosje ta bèk ku akompañá pa damanan fuerte, poderoso. Señoranan masha lif i alegre mes ku aki rato ma primintí mi ti dal un pandushi ku un kòfi ku nan di Smith and Dollars. Roosje, awe nos tin un grupo di dama ku nos tambe. Kontami un poko di nan. Sí, aki nan mi tin damanan di e grupo Flor di Leli. Asina nan yama e grupo. Kiko ta pasa ku señora Lena ku ta e na kabes di e organisashon ta a hayele kon kebrante di salud, pero mi no kier a keda sin highlight e bunita damasnan aki i e trabou di e grupo. Dus p'esei ami a ami ta tuma over un rato. Aki nan nos tin señora Dora, Señora Elvia y señora Lucia a nan ta forma parti di e grupo Flor di Leli cu ta di Brazil, corecto? Pariba. Di pariba y cu pronto ta bay cuminsa aki nan na School di Arte. Entonces nan tin nan encuentronan caba si un otro caminda tur e tempo aki pero nan a acerca nos, hey, nos ke nos tin gana di di ta na School di Arte pa por Hasi nos enkuentronan. Anto, loke mi ta haya leuk di nan, nan ta amiganan tambe si mi no ta ekiboká, korekto? Aha, i amiga di hopi aña si mi no ta ekiboká. Ke mi ta haya masha leuk mes ku nan ta huntu awe ku nos. Pero kiko ta e meta si nos por pasa pa señora Lucia, korekto? Mi ta ay si señora Lucia, ke papia un tiki? Dis kombersá ku mi un tiki, señora Lucia. Kiko ta e meta, kiko bosonan ta hasi eigenlik den nos komunidat? Roosje, bo mag yuda mi awe, bo bira mi mi man drech. Wel, nos ta nos ta invita e grandinan, nos ta tur dialuna nos ta. Tin enkuentro ku nan i nos ta hunga bingo, nos ta bai keiru, nos ta hasi kiko, nos ta tur kos. Lena ta gusta obra di man, nos ta hasi obra di man. Tur e kos nos ta hasi ku nan. Pero ko bo tin miembronan òf kon por bira miembro? Sí, nos tin miembro, nos tin dies miembro. Nos ta un grupo chikitu. Nos ta un grupo grandi, nos ta un grupo chikitu ku dies miembro. Pero tur ta hennan di Brazil me òf di diferente parti? Nos tin di diferente kaminda, no? Nos tin di Sabaneta, nos tin di Brazil mes, pero ya nos ta ei. Awor, esnan ku ta wak ta bisa nan ke bira miembro, esei por por bira miembro? E ta posibel, e ta posibel. Sa awor dor ku nos ta bin aki den, anto por ta ku nos por tuma un par mas. Ke por. Sí, pasobra aki den ora bo ta bai hasi e tur e obra di man, diferente aktividat. Sí, sí, tur djaluna. Tur djaluna. Anto esei ta un be pa siman e ora bo ta hasiel? Pero awor aki nos ta bai tur siman. Ah, tur siman bo ta bai bin ki den? Prome nos tabata kada dos siman, pero awor aki nos ta bai full, full, Tur siman. tur siman. Pero e ta, wak, esei mi kier a punta, no, señora Lucia, e ta necesario pa, por ehempel, adulto mayornan ta activo, ta bezig constantemente, esei bosonan ta wak, y, y dicon actually e ta, e ta necesario pa haci tipo di actividadnan kinan? E ta e ta leuk pasobra hopi biaha nan ta keda nan so kas, tin biaha esun nan ta sinti malu pero nan ta sinti nan asina kontentu pa nan por enkontrá e e miembronan, anto nan ta pasa dushi A pasa dia. dushi, Sí, no? sí, sí. I soledat no ta bon. Sí. Soledat no ta bon. Soledat no ta bon. Bosonan mes a a a bin ke idea pa forma esaki òf ta e señora ku ta Bon, subiendo mi ke brandi mi tabata na Flor di Brasil hopi aña, pero despues bo mesa salud Ta bira fasioso, anto era mas retira di aya. Pero e ora nos a bin cu Lena, anto nos di, Pan, mi gusta, mi gusta ta voluntario, mi gusta trabou. Bo ta haci mas caminda? Mi ta, mi a keda bintitres aña na cabes na Flor di Brasil. Hopi aña. Anto e ora mi a sinti cu e salud ta bay un tiki atras, e ora mi a retira. Pero e ora papiando cu Lena, Nos a bin forma e grupo aki. Adelante tog. Nos adelante. Nos ta bai sinku aña awo. Oh, Kaba. bunita. Pero. I asina bo sa baha e boso miembro of e miembronan ta konosí Sí, i amiganan? nan ta konosí. Nos ta konosí, no? Nos ta selektá nan, anto nan ta ei. Pero nan ta gusta. Pero esnan ku awo ki ta wak i ke bisa bo sa, mi tambe ke join, mi no kier keda mi so na kas, soledat no ta bon, sho no? I bo mester ta aktivo na parti físiko solamente, manera mi a menshoná rato pasá, pero mentalmente tambe e ta rekomendabel i unda ku bo ta sinti bo na kas. Pero esnan ku kier bira miembro, kende nan tin ku kontakto? Nan tin ku kontakto ku Lena. Magdalena Orman, e kabes mi ta kòrda telefon. Mesa si Roosje abo tin su number? Mi tin e number, pero por tuma kontakto via Skol di Arte. Dus tuma kontakto libremente ku Skol di Arte i nos por duna e informashon di kontakto di señora Lena. No ta nada si por ehempel e persona ta bisa bo sa, ami ta mi so, dus mi so ta bin, no tin otro amiga of no tin kasá, pasobra by the way e ta pa hende hòmber i hende muhé, korekto? Si, Pero te ora ki ta un homber so nos tin Un ku ta kabayero. kasá di Lena. E ta sheik di bosonan. Sí. Pero atrobe e tur hende ta bon bini. Sí, sí. I bo no mester ta amistad di bosonan of konosion di bosonan pa forma E ora parti nos di a grupo. sera konosí. Korekto. I e nan bosonan ta bai ta poniendo schedule tambe ki tur boso ta hasi un be pa siman. Sí. E idea ta pa hasi mas bes den siman? No. Of e ta bira muchu hopi? No, e ta bira muchu hopi. Pa boso, no? E ta bira muchu hopi pasobra bo mes sa. Ya. Bo mes sa. Plaka ta un rol. Ya, sigur ku si. Anto e ora bo mes sa tur ta pensionado. Ya. Anto bo mes sa. I tin ku tin diferente, nan ta bai diferente grupo. Ah. Mande? I kada grupo bo tin ku Ken tur di nan tin manera mas kos ku nan ta hasi? No ta tur no, pero tin si. Ah ya. No, nan ta bai otro grupo, ya, bo tin ku paga den otro grupo tambe si Juist. nan ta ku. Bo tin ku paga un fee, no? Tin un Sí, kontribushon, no? sigur ku sí, sí. Pero nos ta kontento ku nan. Klaro. E sinku aña aki bosonan a hasi diferente aktividat. Sí, sí. Ta, boso ta hasi manera, mi ta wak hopi biaha gruponan ta hasi toersnan. Nan ta bai den, por ehèmpel, den un bus, nan ta bai Sí, hasi. sí, sí, Boso ta sí. hasi esei tambe? Sí, sí. Nos tin un bus spesial ku ta karga dies, dies, diesdos hende mi ke sa. Anto ora ku nos mester bai, nos tin esei. Nos tin trip. Aha. Una, una tur boso a yegi bai ke bus? Nos a bai diferente parti. Abo ta Nos a bai kòrda? hotel. Nos a bai na e blindernan tambe. Sí, diferente kaminda. E Butterfly Farm, Sí. einan. Einan tambe. Anto bosonan a bai, ami ke sa bosonan ta trep hopi, mi ta bai trep ku boso. Mi ta wak bosonan ta tira hopi trep. Sigur ku si. No, e ta leuk. Mi ta gusta trabou tambe. Bo mester por gust'é. Sí, bo mester gusta e trabou. Bo mester gust'é, bo mester stima e grandinan. Awor mi pregunta, boso nan tres ta amiga, right? Sí. Di cuanto aña caba, hopi? Oh no. Ami cu e hopi aña. Hopi aña. Flor di Brasil, mi tambe tabata den Flor di Brasil. Sí? Hunto cu ne. Cuanto aña di amistad? Boso dice aki, na februari nos tin dia di amor y amistad, no? Sí, sí, sí. Hopi aña. No, hopi aña nos ta. Mas di cuarenta? Mi ta kere ongeveer pasobra e grupo di Brasil ta bes cuarenta aña. Ke men cuarenta? Ke men cuarenta aña di amistad? Si. Anto señora na ultimo ta? Cuanto aña di amistad cu nan caba? Basta tempo. Tambe. A pere a pere contigo. Pero e ta bunita pa wak cu bosonan hunto ta forma e grupo kinan cu Lena tambe cu nos ta mande pronto recuperacion e e y su casa hopi forsa bay poco poco no tin pura. No tin pura, nos ta bay bin mas bia na skol di arte. E ora boso nan mi tin kombersá ku boso ameno, sinta nos papia pa wak ki dia mi tambe ta bay den bus, so ya ku nan ta dies tin un lugá pa un man. Ta djesdos e sienta nan ta ke. Pero e ta hopi dushi ora ku bo ta hasi algu den grupo no, tur siman pa chèk riba otro, pa kombersá ku otro. No solamente e aktividatnan ku bo ta hasi pero atrobe pa wak pa otro. Awendia nos tin ku kuida otro. Mi ta kere esei ta mensahe tambe ta bai pa tur edat. Nos tin ku kuminsá kuida otro. E ora djaluna ki dia nan ta kuminsá Roosje? Djaluna ku ta bin ke? Serka nos eigenlijk nos ta nos ke tòg tene kuenta ku Lena su salud. Dus mi ke bisa pronto, pero e ta great pasobra nos no tin un grupo di adulto mayor serka nos na skol di arte. Dus e ora e ora ku nan aserká mi ami ta mane of course, klaro, great. Yega! So nos tin of course gruponan ku ta bin hasi arte, pero esei ta mane trayektonan. Pero un grupo cu ta bin consistente nos no tin ainda y Grupo Flor di Lely ta e prome. E damasnan mes a dumey tambe cu diferente workshop di Scol di Arte mes, sea den full e grupo, pasobra mi ta corda con mas ser conoce cu nan, nos a bay nos a bay e lugar di Glass, Ah, sí, mi sa. Glass blowing es un bandi D-shop. Dus esun leu aya Nan ta mustra con nan ta trae glas. Full e grupo a join nos. Tur full e grupo di Grupo Flor di Lele tambe a join nos. Dus e ora ei nos a, ei nan mi a ser conoci cu e grupo. E baha aya nan leuk. Sí, nan ta gezellig. Pasobra Xiomara, ora cu nan bai, ora cu cu nos haci excursion, ami tambe ta den bus, nos tambe ta. Ah, pero ami ta e lugar pa sinta den e bus. Mi tambe ta mak mee, no, no, pero esey ta un otro bus. Nos tin cu sinta mane sardin den bleki den e bus. No, e dia ey mi casa, nos a bai cu mas cu trinta hende, e dia ey en particular, pasobra nos ta haci excursion di arte tambe, eigenlijk nos ta purba di haci tur luna, unda cu nos ta Ke men boso sa sali di Skol di Arte bai Vanuit otro Skol di Arte, kaminda? sí, korekto. E último ku nos a bai, nos a bai Butterfly Farm. Toevallig, no tabata huntu sí, segun mi, no? Òf sí? No, nos no tabata huntu, e tabata promé ke esei. Anto era ei, fe di einan nos a bai lunch un kaminda. Dus e e uitjesnan ta ta varia. Sandra a grita ki rato Sandra bo ta Sí, na nos bus a pero bai Sandra a seka grita Sandra ku tambe. ba bai seka Sí, ey nos a bai Sandra su su kas garden. by the way no mi tin ku menshoná ami tin hopi tempu sin bai pero su kas ta una beyesa paden pafó su hardin su kunuku wow e hardin ki ta manera un terapia ora bo bai su kas sin lubida ku Sandra ta un persona representando hende muhé den agrikultura Sandra ta cosecha, su su cosechanan ta amazing y mi ta contento cu e paso hende muher di berdad den agricultura bo no ta haya masha hopi. Anto cu e ta dedica na esaki aki rato nos tin combersa cu ne tambe ta hopi leuk. Me boso hasta bay bisita Sí, nos a bay bishita Sandra e e garden unda cu nos a haya un amplio explicacion di kico tur e ta encera, kico ta tene su mes bezig. Nos a haya un dushi snacks, nos a bebe Te y tambe e e e tabata tin su su potjesnan di pica y y y y kona cu e cu nos por a haya pa por purba Otro biaha no. bis'é laga boso pinta den e garden, laga boso pinta den hardin. Sí, sí, dus tur esei Ambiente tin masha no. bunito mi ama. Wak aki ke ta hasi, ta hasi workshop den hardin. Sí, sí, e tin e tin su grupo pariba, e keda bai konta un djiski mas di dje i tin su grupo pabou tambe. Dus esei ta great. Anto kiko ta leuk, na momento ku bo tin diferente grupo den Skol di Arte nan por konektá. Pasobra mesun Sandra por bin duna nan riba un djaluna meinta, bijvoorbeeld, un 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 workshop di pintamento. Manera asina, no? Dus e konekshon ei ta loke nos kier keda stimulá. Bunita. I atrobe ku boso nan a kis pa bin skol di arte akinan, ku p'esei mi a punta si tin espasio pa mas miembro pa soportá, tin hendenan serka ta wak awor aki, e ta serka di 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 nan kas i nan ke join, pa mi ta bole menshoná. Ami lo bisa ban duna un man na esnan ku ta nan so. Yunan a bira grandi, yunan a bai, nan a keda nan so i pa evitá atrobe e problemanan ku salud mental ta trese ku nan hopi bes ta dor di soledat. Nos no ke pa abo keda bo so, p'esei mi a puntra si tin espasio i nan ta habri man pa abo kamen bo ta bira un amigu, un amiga mas di e grupo i bo ta mas ku bon bini paso na Aruba atrobe shona nos ta one happy island, nos nos mester kuminsá praktiká e kuido i amor pa otro, pa nos próhimo. Mi ke agradisí bosonan, Roshi, agradisí ful e grupo tambe. Hopi danki pa bini. Mi ta kere den temporada otro luna, ku ta Amor i Amistad, mi entrevistá e damanan aki di nan amistadnan. Nan a bin huntu den un outo, ma wak nan, nan ta kore asta trip huntu. Mi ta pidió ku, mi ta pidió ku bevolking, tur e registro mi tin. Bawake, bawake. Mi ta hari pasobra nan ta bisa ora nan wak mi, Aha, tur e cabey blanco no de auto. Pero hopi bunito di berdad, hopi danki y Roshi cu bo habri porta pa nan tambe, cu nan ta bira e prome grupo y asina abo tambe si bo tin ideanan, manera bo menciona Roshi, si bo tin ideanan bo ke haci cierto cu actividadnan ki den, nan tin cu djis contact bo no? Djis tuma Di djaluna pa contacto. djabièrnè bo ta kinan, corecto? Corecto, nos ta traha den siman di djaluna pa djabièrnè. Horario di oficina ta ocho y mei pa cuator, pero dor cu nos tin lesnan parti tardi anochi, e ora ey nos ta keda habri te lat tambe. Roshi, e ora anochi tambe por usa e lugar? Sigur, pa bisa tin cierto tayer ta ta tuma lugar anochi, nos lesnan, e lesnan mas lat, mane awor cu Soraya a menciona, nan les ta shete y mei pa ocho y mei. Dus e ora ei riba djaweps ta un dia hopi druk pa nos. Riba djaweps nos tin kasi tur les. Nos tin saxofoon, pintamento i nos tin e bailenan. I e ora ei e dia ei nos nos ta kaba ocho ora i mei. Dus tin sierto dianan den siman ku nos ta kaba mas lat, no? Dor ku yu hende no ta bai les na ku eksepshon di grupo Flor di Leli, of course, si. Pero dus nos zestig plus aktiviteiten hopi bia ta mainta. Merdia ainda por. Pero si bo kier e adulto yega pa un klas di un les di pintamento bo no por haciele den dia. Bo mester tog tene cuenta cu e horario y bo tin cu hacié despues di tra tra despues di dia di trabou. E horario shete pa nuebe, tin biaha seis pa ocho, e ta depende. E lesnan di baile hopi hopi di nan ta e cu nos no ta bai mas lat cu nuebe or. Pero tur ta atardi anochi. Sí, despues cu hende capi traha ta logico, Correcto, no? sí. Pero mi ta bolbe bay riba e parti cu nan si abo tin cualkier idea, bo kier haciele pa adulto mayor of bo kier haciele pa muchanan of pa mi, un grupo cu ainda tambe mester hopi atencion, hopi mes, ta nos hubentud. Si bo kier haci actividadnan pa tieners, bo tin un idea, yega cerca Roosje. Pasobra e grupo akinan tambe tin un gap. Nos hubentud mester, nan mester busca cu e haci, shona. Dilanti di televishon ta hunga playstation so? No. Of riba kaya ta buskando kosnan no muchu bon pa hasi? Tampoko. Keme mi ta kere ku ta ora pa nos yega e sentro di barionan of atrobe un skol di arte anto hasi konan kreativo pa nan. Ken si abo ta un hende bo ta bisa mi ta bai duna di mi tempo, mi ta hasi voluntario, mi ke hasi algo pa nos hubentut, tambe por binse kabo. Semper por tuma kontakto e ora ei pa nos por wak kiko ta posibilidatnan, kiko nos mes por kontribuí kuné, kon nos por kolaborá, esei semper por por hasi, sí. Chicas, mucha masha danki pa bin awe akinan pa warda trankilamente y Roosje danki semper pa yuda y pa nos por a presenta nan tambe y sa cu pronto nan ta kidenan y mi ta bolbe manda esaki un di berdad un mensahe pa nos adultonan mayor, Ban pone, bo ta un hende cu bo ta sinti bo bo so, bo no mester tin problema cu esey, ta hopi hende ta sinti nan nan so y bo ta bo so, yega akinan of bo ta bisa no, ami cu mi casa nos ta sinti nos so, nos ke haci algo, tambe bo ta bon bini, pero no keda cera den cas of isola bo mes di hende, sho, esey no ta bon pa salud. Hopi hopi danki na bosonan dushi, mi ta aprecia masha hopi mes. Pa awor aki e bon conseho, anto aki rato nos ta bek. Ah, la hermosísima Sandra ta ei, anto bo ta skucha kiko tur Sandra tambe tin riba agenda poni pa e aña aki i kon e tambe lo ta parti di Skol di Arte. Si abo. Abo ta en busca di trabou, bo kier sa unda tin vacatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta bek pa continua cu nos siguiente invitado cu tambe ta haciendo parti akinan na Scol di Arte. Y ora nos ta papia di Scol di Arte ta hopi cos tin. E arte di pintamento, hopi interesante pa nos bay papia cu esaki. P'esey nos a invita awe Sandra Garcia cu ta hunto cu nos pa nos por tene un tiki di su arte. Y Sandra ya ta un cara basta conoci cerca nos den nos mainta. No solamente e ta pinta, pero e tambe tin su plantacionnan cu tambe nos ta papia un tiki di esey aki rato segun e tempo ta duna nos. Sandra, bon dia, bon bini, bon aña, contento di wak bo trobe. A ta bo aki hunto cu nos pa asina aki pasobra nos ta akinan caminda cu bo ta dunando les. Asina mes, bon aña na e fiel oyentenan di Telearuba, di nos mainta y si, ami ta esaki ta mi cas. Akinan bo ta hasi práktikamente bo bida. Sí, sí. E arte di pintamento. I hopi hende tambe a konosé kon mi a kuminsá i te na unda ku mi ta. Dus mi ta bin danki na invitashon atrobe. I sí, na Skol di Arte mi tin ya mas di dos aña ta dunando les di arte di pintura i eskulptura. Y e ta e ta bayendo hopi bon, e acogida ta basta bon. E muchanan ta gusta, nan ta siña tecnicanan avansa y semi avansa. Dus mi ta tuma mucha di cinco aña for di diescuatro, diesseis, dus di cinco te Di diesseis. cinco te diesseis aña. Sí. Con bo ta logra haña e contacto cu e muchanan? Bo ta pasando na e scolnan? Con bo ta yega na e bo clientenan? Laga nos pone esei. E engelonan ta bin kinanan na skol di arte i kinanan ta puntra. I tambe dor ku mi tin mi lesnan na Paradera tambe, dus tin biaha nan ta puntra mi si mi ta duna les akinan na San Nicolas. Ta mas serka pa nan naturalmente. Eksakto. Dor di hendenan ku ta biba Sabaneta, Pochiquito i San Nicolas, Lago High tambe, dus ful ki bandanan esaki ta e miho Centro dus pa nan pa nan bin y e ta scol di arte dus e ta tremendo. E ta tremendo. Si e ta tremendo. Con con pa nos hay un idea con e lesnan ta bay kisas bo por visualisa esaki pa nos con un les con un les ta bay y ki dia bo lesnan ta cuminsa? Si e mi lesnan ta riba djaweps tur djaweps di sinku or pa seis or y mi tin sinku or y mei pa seis or y mei. Dus mi tin dos orario. E e les ta bay for di beginning, dus for di cuminsamento, bo no mester sa nada. Cerca mi bo ta siña tur lo basico y bo ta cuminsa prome visualisa kico bo kier pinta. Pasobra eynan ta caminda hopi hende tanto como mucha y adulto ta struggle un tiki Kon mi ta bai logra di pinta un inspirashon ku mi tin òf e potret ku mi a saka den mi vakansi òf ya òf algun rekuerdo? Kon mi ta kuminsá? So mi ta mira ful un kos, e sunset, e mata, e lama òf e e naturalesa, e landscape, unda pa kuminsá? I semper bo ta kuminsá atraves di e imaginashon, kiko bo ke proyektá. Anto asina mi tin mi tin mi manera ku ta flow paso tur mucha i tur persona ta diferente. Claro. I tin esunnan ku ta pinta hopi slow i tin esnan ku ta pinta hopi lihe ke kaba e kuadra e ora ei, e mesun dia. Anto esei mi tin ku bai poko poko ku nan bisa no i dor di bai muchu lihe pero mi ta komprende ora un mucha Of un persona bai hopi lee e ta paso e tin asina hopi inspiracion reprimi cu e kier saca tur cos di biaha ya. Anto dor di esey mi ta duna variacion primero e prome cu ta bo no por caba e cuadra di biaha dor di bo sino bo ta duna un pausa bo ta obserba. Pinta un cuadro den un solo ora e ta berdad e ta. Sí. Pero ya si si nan ta gusta haci asina. Exacto. Anto kisas e ora bo tarea lo bira ta cu mester wanta nan un tiki. Exacto, mi tarea ta esey, al menos cu tambe tin e posibilidad di pint'e full, anto e ora ey nos ta bay na un inspiracion hopi mas complica, dus hopi mas di, pa e tuma su tempo di proyecta esey den un cuadro. Kiko ta inspiracionnan ku ta bin dilanti di e muchanan ku bo ta bo ta experencia? Bo sa, mayoria, mayoria ta naturalesa. Naturalesa, e flor, ke paharito, ke shelo, ke lamá, semper ta naturalesa. I ami ta haya ku esei ta e principio. pa kuminsá pa bira un, kon ta bisa, un avansado. Semper nature. Ami ta rekomendá tur hende ku ta kuminsá pinta òf ku kier kuminsá ku naturalesa, landscape, nature. I básiko. Ya. E muchanan ku ta bin ku no sa pinta, no sa, no tin ningun téknika, nan kier siña pinta. Kon difísil e ta pa bo por duna nan e guia nesesario pa nan kuminsá mira algo riba e kanvas? E mi ta e ta hopi importante informashon pakiko pasobra ora mi ta informa nan bisa nan ku esaki ta solamente proseso ainda nos no a logra yega na full e picture dus nos tin ku enjoy tambe e proseso ya por ehemplo e el a kis un un lama un shelo di un mainta dus el blauw no un landscape no un sunset sino un mainta dus e shelo mester ta blauw kla anto e momento ku e ta bai ku e brush anto mi ta splika e brush di biaha dus nos ta bai tur kos teoria y práctica di biaha. Sí, y mi kier drenta den nan, nan ta haña parti teoria promé of durante e les di biaha tur kos ta bai? Ami ta hopi fast den esei, dus mi ta mustra bo e brush. Ku men tòg bo tambe ta lihé. Sí, mi tambe ta lihé pasobra mi sa ku nan ta bin ku energia super sóniko y ami tambe mester ta pareu ku nan. Dus mi ta mustra nan e brush I mi ta bisa e brush aki ta hasi tur esaki i mi ta mi tin mi mesun canvas di trainen mi ta pa bo hasi shelo ta esaki tata i ku esaki nos ta hasi e lama tambe pero di otro manera pasobra ta otro color dus den e teoria mi ta hinka e practica di biaha pa nan bai i kibra e miedo pasobra hopi di nan mayoria 85 por ciento di nan tin miedo di daña e e pintura nan tin miedo. Paso nan tin, nan no conoce nan mes den e area ey, logicamente nan tin un miedo di mi no, mi no por, mi no, mi ta kere mi no ta make it. Anto dor di mi presencia mi ta duna nan djis dal, e ta bay ta bon. Si bo haci e manera juffrouw bisa bo, e ta bay keda bon. Anto e ora nan ta agarra e confiansa y nan ta bay den dje. Un e arte hopi bunita den e pintamento ta con bo ta mezcla colornan hunto. Pa sali loke ku bo tin gana riba. Kon kon bo ta logra nan haña e konfiansa? Ki koló pa usa? Kon pa kombiná sierto kolónan pa pa haña e parti básiko di loke ta bira por ta? Den e kaso aki nos tuma ehèmpel di shelu ku lamá. Dus kon bo ta hasi esaki? Dor ku nan ta ora ku nos ta papiando di un beginner no, di un prinsipiante. Ora ku ta un prinsipiante dos mi tin e kolónan básiko kla kaba pa nan. Pa nan no bai di biaha bai traha koló, no. E básiko nan tin ku haya konfiansa den nan mes, dus kon ku e resultado di e kuadra bisa, oh si e promé kuadra keda bon, entonces ora mi ta yuda nan den sentido di nos ta pone e bèrdè, bèrdè oskur, dus mi ta yuda nan pone e kolónan na banda ku ta bai resaltá e den e kuadra. Pero mas dilanti ya mi ta pone nan, abo ta bay traha e color berde cu gel y blauw y cu un tiki di esaki, of bo ta bay traha e oraño, Dus nan ta bay cora cu cuminsa gel, experimenta cu exacto. cambia e colornan, pone e colornan hunto pa haña cierto colornan. Exactamente, dus esey ta bin a traves di bo avance. Awor ora ku nan ta kuminsá pa e kuadra, nan ta nan ta pinta algu? Nan ta ku potlood òf No. gewoon di biaha kuminsá ku ku pintura? Sí, di biaha nos ta kuminsá ku e background, di biaha. Anto dor ku mi lèsnan ta un ora, dus mei ora nan ta pintando, anto despues mi ta duna nan e sculpture ku tambe ta ruman di pintura òf sketch. Nan ta bai dibuhá. Ya, lo básiko. Mi ta pone nan promé dibuhá algo pa mi. Di bo mes inspirashon. Ah, ke mi no tin nada den mi kabes. Oké, i ora mi tin ehèmpelnan, anto dor di mira nan kon nan ta sketch, mi sa kaba mas o me. Un kon e ta bai. Eksaktamente. Nan ta bai kas kuné? Nan por sigui hasié na kas? No, mi ta prohibí. Serio? Mi ta prohibí. Nan no mag e pinta na kas? No. No ku e kuadro ku a pinta serka mi. Paske nan ta un huiswerk pa bin pa sigui kuné. No, Dikon nan ta esei? nan ta pinta den otro canvas ku e mayornan ta kumpra pa nan ku nan mesun, esei nan mag di praktiká. Pero e canvas ku bo ta hiba ku bo a pinta serka mi, esei ta un di e reglanan, please no bai pone ni kita nada pasobra Pero dikon? jefrou no tei. Ok. Pakiko? Paso den pasado el a yigi pasa y despues mi ta haya nan ta yora ta bisa jefrouw mi a mes mi no sa con bay ora cu mi ta mira e resultado pa mi por yuda nan con pa drecha ay mi ta bisa bo tin cu haci full di nobo paso el a susha full e shelo Ah, ok. Purbando di haci un nubia mi sa kico kico nan a sushele full dus mi a bisa e shelo mester worde cambia full y hacié full di nobo. Dor di esey mi ta bisa nan, preferible bo ke haci un cambio bin ke cuadra, anto kinanan juffrouw ta guia bo pa bo con pa bo dreché. Y asina bo ta siña tambe drecha un cuadra. No, claro, Si esey ta e bo ta manera. siña haci e foutnan ey pa bo pa bo siña di nan. Si. Pero hopi interesante. Con con largo un les ta dura? Pa pinta cuadra ta. No, e les completo. Ah, e les completo ta cuatro ora. Dos den cuatro. Cuatro dia e ora. Cuatro dia, aha, un ora y tin biaha tin un ora. Dos mi ta pone un ora, pero Angelo semper ta un ora y E cinco. resultado caba den cuatro les pa e muchanan anto cu ta cuminsa? Sí, e ta fabuloso y nan ta keda manera suficiente, e ta algo suficiente pasobra nan ta bay asina diep den dje. Ku mi ta kere ku nan ta drenta den e mundo, mi a haya mi tambe ku muchanan ta yora pintando, mi di ki e di pasobra mi no ta logra e teknik. Sí, e ta tin tin hopi emocion den dje. Dus ora ku nan bai ke kuadra nan ta bai asina manera esei ta e resultado di ful e luna, e ta riba un weekend of riba un djaweps. Anto e ta nan ta sinti e manera, wow, e ta algo hopi bunita. Hopi nice. E mester paga algo pa nan por forma parti di e les? Kiko nan por hasi pa bini? E mayornan por hasi pa nan Sí, yuda? e inscripcion ta 25 florin y e luna total incluyendo tur e materialnan e ta 175 florin. Mi tin e prijs aki pa mas di nuebe aña, mi no a cambia nada. E. I esei te e ta keda tur luna nan ta paga e 175, nan ta pinta kuadra, nan ta haya sketche i nan ta haya sculpture, eskultura ku material speshal ku mi tin. I hopi biaha muchanan ta bai ku e sculpture tambe. Sí, nos kamaranan por a graba, nos tin dos kuadrenan. Esei ta di bo mes òf di bo alumnonan? Di mi alumnonan. Alumnonan? Leuk, Sí, leuk, leuk. sí, ainan bo por mira e E flor e detayesnan do alumnonan ku ya tin mas ku seis luna se kaminda. Nos tin un o dos un minuut o dos minuut Ok. mas ta net pa nos papia un tiki di bo matanan kon ta bayendo ku esaki parti plantashon Mi ku tambe bo ta garden. dunando les of Sí. Sí, mi ta bai kuminsá duna les tambe den grupo, tambe gruponan di trabou, por ehemplo nan tin tin biaha tin e trabounan tin manera gruponan ku kier hasi algo. Dus mi ta invitá nan pa bin E garden e ta un fit di 45 florin pa persona, e ta inclui un te, un koffie y algun fruta cu tin den e matanan, nos ta purba nan, si tin cosecha nos ta ranca por ehemplo appeldan, guyaba of si tin bacoba, skopapel of lamunchi, nos ta corta y nos ta purba cu ta ranca for di e mata mes, no? Wow. Sí. Hopi nice, hopi nice. Well, Sandra, contento di wak bo atrobe. Desea bo hopi exito cu e temporada. Bo lesnan di pintamento aki nan a cuminsa caba? Ta cuminsa otro siman. Otro Dus siman. tin, aha, tin posibilidad Tin ainda lugar pa pa, tuma, cuanto sí. hende bo sta tin hunto e ora? Awor aki mi grupo San Nicolas ta, toch e ta basta yen, mi tin como diesdos mucha, pero mi por tuma te diescinco, dus Te ainda tin diescinco ainda tin lugar, lugar sí, ainda. sí. Ok, Sí. nan por haña informacion aki na nos Skol di Arte mes. Na Skol di Arte San Nicolas ta haya tur mi informacionnan, e dia cu ta djaweps, e salon cu ta aki na e ultimo salon, e ya, e muchanan, e grupo ta gezellig, hopi dushi. Riba medio social nan por wak algun trabou di boso? Sí, e ta Garden Experience Workshop, dus Sandra of Sandra Garcia tambe nan por haya mi. Sandra, masha masha danki. Hopi danki. Y tur cos bon y casi sigur nos ta topa atrobe durante curso di aña. Hopi danki. Hopi nice. Nos a cumpli cu e pausa di e ora aki. Nos ta back djis sigui. Esaki ta nos mainta contento di ta hunto cu bo. Jesus. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Nos ka bin kere ora ta pasa bai pa nos ta un placer y haci esaki. Sigur sigur un danki na na Mana pa nos tabata aki nan atrobe na su cas practicamente. Mi a topa cune durante un evento di tira pagara di cu mi, wao, bo ta corda mi? Wak, e ta diferente ora wak. Ta skur tambe, no? Ta skur, no? E ta la rosa mas hermosa, ta roosje. No, para que mi Di mi parti, sigur, un bendicion na cada un di bosonan. Laga bo cu Xiomara un rato. Sí, hopi danki di berdad pa tur esfuerso cu bo ta haci y pa semper pone nos na altura di tur loke Scol di Arte ta haci pa comunidad, pa nos muchanan, manera bo menciona pa tur edad. Hopi hopi pabien pa bo bunita trabou, bo full bo team y atrobe cu Dios sigui bendiciona boso, boso sigui yuda e comunidad, vooral e pueblo di San Nicolas. Sí, danki, danki cu un biaha mas nos mainta ta seca nos di bishita. Nos ta aprecia esey, nos ta haci nos esfuerzo y nos ta sigui traha cu yen gana conectando comunidad via arte. Sigur, hopi danki. Asina nos ta gradisí bo tambe Roshi. Tur esnan ku tabata den nos show awe, nos invitadonan speshal. Danki Ivan, nos ta para dilanti otro fin di siman. Esei ke men danki Dios, ta djabièrnè. Asina mes, kuida kurpa i nos ta topa ku poder di Dios djaluna na otro edishon.